Ia whatalo whatu le tātou ainga polisi foi mawhaina tātou awe nei tula. Good morning everyone from Parramatta, Australia. Sasu ia na whairoa kulala materia tātou misa ia. Manuia tātou sauninga. Our mass will begin now. Ma le alo ma le ngang pa ia amene ia fa tasi le li mo tau ia i le swafa manu maro Yesu Keriso fa talo fa tu le pa ia manu manu foi o le tato mafutanga di neta o fo fa talo fa tu lo atu foi mo pa ia manu manu foi sa moa mo fa tato fa tasi foi ala fo tato fa salonga ia o to pa ia mo to manu le to o ese upo pa tele ia fa tai lava le tau fa tasi mai le nei tuna ia ai fa talo fa pito foi ma ainga ma wo ia me se foi tau friends foi no Facebook po la dit fe lava o sa mo po ne Australia po lo langi a tolo to lala yang ia ma lo se fu langi ma fa pito foi fa talo foi o le tato mafutanga po le tato mtanga wenga Samoa ia i le tatou puleanga whaipiko nei Parramatta Australia i ona tūlanga whalupe ia mālo le soifua langi mā ia te o tau ia mai se foi ia le sosesi lava o tatou whaatasi nei tūla ia whaatai lava le tō whaatasi mai ia in a special way in a words in the name of our Lord Jesus greetings to you our brothers and sisters and dear friends who are joining us in our live stream Samoan Mass, because as you know that the greater Sydney area of New South Wales, which now is under lockdown since started yesterday, so we cannot gather together with the congregation, so we have our live stream Holy Mass at this time, not only by myself, but all other parishes and other priests, but all the other churches and pastors we are sharing into our work of today's Sunday. Ia, sabawai talitonu o manatu wa I whanua le whaatamaswari I ngā tautai, o le ngata I whale le nei tai au, ma ua tele I upu, ia ma ua I titi upu I mala,
ua kele upu i magū ia tauia no tatou failu le atu mua auā lo tatou vatapuia ma se o tatou momoli la au fonga auā la tatou vatapuia mo lo tatou atua ia tauina ia nanamu i fofoga o le silisili ese la tatou faasangi ma le faapolo i lenei taeao ia maise foi le tatou taulaga pa i le misa i lenei asosa paia ia uso matufafine e tatou te manatanatu nei a tatou agasala na ia ngā tatou e faamamalu lenei misterio paia. Te tātou le atua le ona mana uma whaamangana mai a tātou angsala ma watu i tātou i le ola e whaapapau. Amene. At the right hand of the Father, have mercy on us, have mercy on us. Glory to God in the highest, and on earth peace to people of good will. Glory to God in the highest, and on earth
highest, and on earth peace to people of good will. Ia tātou te talo. Ina ia veke viso mo tātou malamalama. Le tama ewe wala ulia lau whanau e sāwa wali ni malamalama ke viso, ia whaasaro tuina mātou mai le pongisā, ma ia e tausia i mātou le pupula o lau upumoni. O lau mātou renga le nea la atoro mātou o liga Jesu ke viso lo walo, o soi fui ma pune whaatasi ma oe ma le nganga pa ia, o le tua tō tasi mo le whaavavau lava. Amene. O le folfolanga ma le tusi o poto. Poto no mtapu mua folofola mai le fai puesfuma le tolu, i le fai puesfuma le lima, to isi le mtapu e lua tolu lua lima. Poto no mtapu mua fai puesfuma tolu i le sful lima, to isi le mtapu e lua folofola le i le fai puesfuma sfuma le tolu, pangata mai i le lua sfuma le lima. O le matua, o le matau o ti a polo waudu mai ai le oti i le lalolangi. A wāre i whaia le oti e le atua, e le whaia foi o ia pe a whano o e uola. A wāwu na whaia mea uma ina ia mau ai le ola, sa le lei mea uma lava na ia whaia, sa le o iai se mea o ona e oti ai, sa le pule foi le oti i le lalolangi. A wā e tū maure a mia tonu e le pule iai le oti. A wā sa ngausia le tangata i le tua ina ia tū mau e whaavavau, ma ua na whaia o ia i lona whaatusa ia fōringa ia te ia. A o le mataua o le ti a polo ua uru mai ai le oti i le lalolangi, ua whaawa o fo ia te ia, yo i lātou e au i a te ia. O le upu a le rii, lea tu wae whaafitai. O le salamo fitaria. Le rie, o te vivi atu ia te oe, a wawa e whaea ina. Le rie, o te vivi atu ia te oe, a wawa e whaea ina. Le rie, o te vivi atu ia te oe, a wawe whainau. Ua e le tuina atu e wita mai a te au, ia lato mita mai a te au. Le alie, ue ave a te au ai le tunga mau. Ue whauri nau, le waru i fo i le lua. Le alie, o te vivi atu ia te oe, a wawe whaea ina o tauna o no tangata miu atua, ia o tō pepese atu i le ali. Mai o tō vivi pea mana tua i lona paia, awa o lona toa sawa se e mo le matalea. A o lona lofa tunoa o le o la lava lea.
Ua feane le tangi I le afi afi Au le alanga fia fia I le tae ao Au le alanga fia fia I le tae ao Le ali e O te bibi atu ia te oe Awa we whae I na au Le ali e whafonga mai Malofa mai a te au Le ali Ia whai mo e mo feso so ani Ina ia pese atu ia te oe no uma malu Malele mapu Le ali lo watua O te vivi atu ia te oe e whavavau lava Le ali O te vivi atu ia te oe Awa we whae ina au Lona lua forfolanga le upore atua mau melea le mawalea I le lua karinito lo matau pe valu fola mai le fai poi fitu to si ile I le iva to si ile I le sfut tolu fangata mai I le sfut malima lua karinito lona matau pe valu fola mai le fai poi fitu si ile le fai poi iva fai poi sfut tolu I le sfut malima o le matua Ia fesoasoani lo o tō tamao a inga I lo lātou mativa. O whaiuina ai e ia ia te o tau, o le nei e pei o na whaulai o mea uma ia te o tau, o le whātua tua ma le upu, ma le iloa ma le whiringa uma, a toa mara o tau alofa mai ia te I mātou, ia whāpea foi na whaulai ia te o tau le nei mea alofa. A wāwa o tau iloa le alofa tū nolo a tātou ali o Yesu Keriso, sa ta mau a inga ia, a ua whaamatiba ina ona o tau, ina ia whaata mau a ngā ina o tau ilona matiba. Whaipus fut tolu, o te le manao ina ia mapu nisi, ai lai loa o tau, ai whai whaatatau, ina ia fesosoani lo o tau tamau a inga, lo la tau matativa I nei o na pō. Ma ia fesosoani lo la tau tamau a inga, I lo o tau matativa, I se aso, ina ia whai whaatatau. Pei una tūsia, o le na iai mea tele, e le aisana mea watoe. O le na iai I mea I titi, o le aise mea o mativa ai o ia. O le upu a le alii, le atu wai whaafitain. Alleluia, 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 alleluia. O awa fionga le anganga ia, o le ola po ia, o ia te oe upo le ola e whaavavau. Alleluia, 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 alleluia. Ia whātasi le li ma o tau. O le wholofolanga ma le vangalia na tūsia e Mariko, ki vi soe ia vi ia oe. Le vangalia Mariko lo mantau poe lima. Mariko lo mantau poe lima, fola mai le fai puluas fum le tasi,
whangata mai i le whai pue whās puru maritolu. Toi whafonga ma reko lo matau pue 5. Fora mai le whai pue luas fu maritasi, whangata mai i le whai pue whās fu maritolu. O le matua fu nai o te whai atu ia te oe ia e tūrai. Ua toi fo iatu Yesu le vaa i le tasi i tū, o na poto mai lea o le motu o tangata e te o tele i te ia, sa lata ale o ia i le vai. Whauta foi, wa sau le tasi o e pule le sunako o ia rio lona ingoa, o na iloa o ia o na whapau ai lea i ona vai. O ia matua ai o i mai fo i te ia, o whape mai, o le aoti le lava se ua fine. Ina e mari watu, mo ia e whae o au i lunga i te ia e marolo wai, o na olo ai lea o ia. O na mariu atu lea ma ia, ua muri atu fo i te ia le moto o tangata e tō tele, ma lātou whita omi lava i te ia. O le tasi whawhine fo i, ua i te ia le puna toto i tausanga e se pulu ma le lua. E tele fo i mea na ia tinga i aile fo mai to a tele, wa atu ai fo i ana uloa. Aile ia o ngā lava i te ia ai peitai wa atiri ailo na mai. O whaalongo o ia ia Yesu o na alu ane lea i ona tua. I tutonu lava o le motu o tangata wa pai ane i lona ofu. A wau whaapea o ia. A whai o te pai atu tau lava o na ofu. O na o malo lo wai lea. O na utu loa lea o lona puna toto, o na iloa lea e ia lona tino ua wha malolo ina i lona maiti ngā. Ua sila fia loa i Yesu i lona lava fine ngalo. Walu watu le mana na ia te ia, o na wha riu lea o ia i le moto tungata ua wha pe atu. Po o wai ea na pai mai i o ofu. O na whai mai lea o na so o ia te ia, ua e sila fia le moto tungata o lo feta omi mai i lātou i te oe. Ai te whetalai mai ea po o waina pai mai i te a. Wa sila solo foi o ia ina ia sila fia le na whaia lea mea au le whawhine. Wa matau makatete. O na iloa le mea wa whaia i te ia wa sau ma whapau o ia i ona luma ma tau tinu atu le tonu i te ia. A wa whetalai atu i te ia lou a whawhine. O lo whaatua o e malolo wai, i nā luia o e manuia, mai e malolo i lo maiti ngā. O na o mai nisi mai le whale o le pule o le sunako, a o whetalai mai o ia, o whapea mai i lātou. O oti lo whawhine, se ale mea to te whaalaveleve ai pēr i le awao. A o Yesu o whaafonga i le tala o tauina mai ai, o na whetalai atu lea o ia i le ua pule le sunako. Aua e te mata. Tau lava ina e whaatotua. Wa le mawhai o ia o na ia munimuri atu se tasi ia te ia na o Peteru, ma Iakopo, ma Ioane le uso Iakopo. O i le whale o le pule le sunako, o na sida fia lea e ia o le lau aitu, ma e wa tau whaitangi, ma ue wa tau fai aue tele. Wa ulu fale atu o ia no whaape atu lea i te i atou, se ale mea wa o tau pisa o ai, ma o tau pitangisi ai. Ele o tiri teine, wa na o na moe. O na lātou te pisa ai lea i te ia, au ia turia i lātou uma i fafo. O na ave lea i te ia le tama o le tama o le teine, a toa malona tina, ma e na o mai ma ia ma ulu atu fo i le mea o ta oto ai le teine. O na tango ifo lea o ia le 5 o le teine ua whetalai atu ia te ia. Tā lita 10. Lona whamtalanga le nei, fu nai o te whai atu ia te oe ia e tūlai. O na tūlai loa lea o le teine o savali. A wā o se fulu ma le lua o na tausanga. O na se ngia lea o na lātou mauri. Wa matua wawao o ia i ate i lātou ne i loa se tasi lea mea. Wa whetalai atu foi i awatua i ate ia se ana mea e ai.
O le tala le lei a le ri. Ia vi ia o le ri o Yesu Keriso. Ia moni lava le opo le tātou atunu sa moai. I le whai ngō fia sa la whai. Ioi, ia, yo mo le tōsi le fia, ia ngau neira tō ngau pākelera i le wharesā o le fuwa toe, ia, mo le silifia o Samoa, ia, ma laulangi ato, yo o toe la vea fui mākou i le lockdown, mai le afiafia nafi, ia mo le lua vai aso, ia o nisi foi cases o whipuna mai, vang ese foi sini, ia, pa o lava le mea o le mātou tāpenpena, ma ia mātou whaitete foi, ia mātou ngalului whatasi ma le mālo, ia mese foi lo poroa i mai le, pa le mātou pure anga nei Parramatta, ia whapena foi ma e ka alesi umanei i New South Wales, ina ia mātou, ia, mātou te usita ia, mātou sai foi i nei tūra whono i nei taimi. Nio lea lawa na o misisa live stream ma whaino mātou whatinuina ma usia, ia aure nuu lea tua, ia lātou te alala pe i lātou maota malawa, ia lātou te whaatasi pe tātou i le tātou tapuinga. E mātou fia i le whiaumale le launga foi le mātou whai whiau foi le mātou mtanga runga nei, i nei mero tinga lui ai, for mai o nei vai tau, it's called like a faith element. A faith element. O tēni taimi whape nei, whape te tau, o testa i tātou faith, testa i tātou whātou tua i le tua, mai se foi nei vai tau whape nei o tātou toe e for kemil pungsa, au o wingi kako wha vai vai, ia kako wha malosi pe matari tonu lo loto pe i tua. Mo le fifa asoa lava ia mo le tātou ainga, mo le tātou forfola, a mese le tātou evangelia, ia, le o tātou whaalongo, o tō whaafonga fo i tātou evangelia, wha mai o tumutumu tangata, o lātou fia o wa ai le ri, ia Yesu, ia lo tau mai ai i le tātou evangelia, le upu nei o fita omi, ia o kako masangi fo i kako Samoa, pe a kako o fo i kako ke kuse kiu, pe kako ke poku, pe a tātou whaatalitali, ia a makawenga le kako fia mkako e a o pe o omi no, ia ngā makarola ngonga le la loko pe o le ba o msai, a maka venga wa makan ki kilo fape a maka mai tatu mafaufau e makwa kwai kelingi lainga wa pe foi ka ko makwa langa kelingi service low ia wanga lava le ka ko pe a ka ko poko fakas ia o foi kunga kulanga venga le makango fie wa vevesi ia malawa vale onga wa le ese on sai o wakomu o ka feki omi o le motu o tangata. Au lea la o tātou whaalongo i le tātou evangelia ni nei asu. Whamai lo kumon moku kangaka ai lua tangata o loo iai te tonu le vesinga lea. Ia, pero la o le tangata mua lava lea na whakatau mai ai le evangelia o le taitai lea o le sunako po le tamale swafa ia rio. Ia, ui lava le tumo tangata na sau lava e sa ili Yesu ini ia ave Yesu e whaamalo lola na fine. Fai malanga ya rio male li faola ala o tupu pele vesi ma ko mo kangaka ko kongo le vesi there alo yai se fine e ngu e fide mu se fa fine fa mai le mai se fulu me lua tau sanga o punga koko au lona ma fau a mai se lona loto pe la le vesi purale como polare le makongo fie o le popo kongo kangaka ia kolo pe ma fie o pe atu nei na kau o nga fia pai. O le nau lea ma le fi ngau o le neitina. Nena wha mai tuspa ia wha mai Yesu la ngona pe wo wha fose ia ese le mana ia te ia. O le whiaure nā mo tātou mai le whawhine nei. O le tangata fi nau ma le fefe i le rii. E wha pe nā foi pe wha fose i o na ese le manuia mai le tua e pa u ma wha manuia i le tangata o ia te ia. Ia o le tātou ai ngai, e se matongo fie ma le tātou forfola, pe le forfola mua toi whamanatu mai ai. Ia o le leanga ma le angasala e le se mere le tūna whaia. O le mea na mafu ma le nei mea o le ti apolo. O le ti apolo na te i le tua. Le ua fie matau i le tua. O fine ngalo ti apolo ne ia tātou te whaavivesi. Ma tātou te whaale fie whaalongo. Tong whaia whaamotusia le tātou mawhatanga ma mana ma le tua. Ona le fine ngalo lea o le pongisa lea
o le fili po le te moni po sa tani fo i lava lea i le tātou wholofolo mua mai le whiau a sanga te polo lo whapea ia lo whaasino i le i whaona. Wana fio mai Yesu pe lava o le fio mai Yesu whamatala mai le tātou rangadia ina ia au auna. A mai se fo ia pei o ia se tangata mativa. Ina ia wa ai tangata i le tua whaamatiba ina le tua o ia. Ina ia tātou maua o loa mamanuia ia toi whaafo i tātou ia te ia. Ia usam tu whaafine ia. Pola le kako le olanga le ei mo kako ei i vive singa ese. I kalkongu le kako lo kako ei pe i vai tau ni le whaingo fie i so tātou atunu. Ia mai se foi sa ingo tātou malo o pe kako ko kongo foi i papopunga kakalengi lo tau whae mo lo komu mo kau wala au ma le fie o le lavadam sai. Ia kako i mawhau i tangata to olua nei o ia rio martinale nei file mu ono sai ai fi nau ina ia maure manuia mo la ua tal tonu e fa pena fo tātou Samoa. Ia le tātou a inga ia tātou te la tātou tā pena mori tātou tauranga le nei asa ia tātou umalava me se foi le pai le tuinga sa ia me se foi o le au whenmenga pai le tua no manu a wase manuia mo tātou umalava ia tātou te maure unsai ia tātou maure whalualo mo le tua pe o lava o tātou atunu e tari di whaaloalo i le whaaloalo e whapena fo le tua a tātou whaaloalo i le ri ai oi le ri ma le loto maulalo e tari fo i le tua ia te oe ma tātou malava i le whaaloalo mamana a le tua. Ia le tātou ai ngai ru mai o tātou whaalongo foi i le matalia le upu whoroforo le atua ia le ala tātou te whaafou le tātou whātua tua rumo le atua a mese foi le e kā le sia. Ia mo le tātou ai ngaro o tātou whaatasi nei taimi e pao o le lau atu o le ofisiri ma le kālesia mo le tātou whātuatua o le tātou tali o te whātuatua iai. Pe tō te whātuatua i le atua le tamā mana le tupuanga o le langi ma le lalolangi. Pe tō te whātuatua ia Yesu Keriso rona alu tō atasi na tupu ia ma le mano le ngangapa ia ma whanau mai iai le taupou o Maria o te whātuatua iai. Pe tu te whātua le mariu tātou i whaola. Na tinga ina o i le pule o Ponsio Pilato na whakuruse na mariu wharela wasi. Na whio ifo o ia i e ua maririu na toi tū o ia le asu tonu. Wa whio a i e le langi ma wanofo i e le tū tamatau le tamā. Le ato e whio mai o i e whamsino i e ola ma i e woti o te whātua i ai. Pe tu whātua le ngangapa ia, le kālesia kātoliko pa ia, le mawhitanga mene au pa ia, ma le whamangaruina o angsala, le toi tuwa o le tino ma le ola e whaavavau. Amene. Yo le tātou ai ngai, yo le tātou whātua le o whaaforu mo le tua, ia la tātou te whamalolo mo le tua mo mori tātou talusanga i ate ia. Tātou te talo mo le kālesia ngau, le tamā ia, ma se foi o tamā e pikpo, yo me se foi nei mato ni Parramatta o tātou tamā i pikpo i Samoa apia ma Samoa pangpango ya me se foi o lātou foi fai tofi di lotu ina ia whaamana ina pere ngangapa ia o lātou tangata ya mātou foi ni tangata ia waringa ruenga lona fio o tātou renga lea li ie whaafungu mai tātou talo whapitoa mo li lalulangi a toa ni ne vai talo pe ngai pere la lulangi ma se futi ngatu a fiu mali liu nei fa mai oti ia tātou te whalangolango pe le mano le nganga pa ia ma se foi le fautu tala foi tina pa yo Maria ma pa ia ia tātou wha maro si pea ui lava lo tātou iai pea ne vai tau whenita tātou renga lei ie whaafonga mai tātou manutua si o tātou tulua Samoa ia ma se foi o taitai
ia me se foi tātou tangata, o lātou malava lo e nei vai tau lo tā ido tātou taitai, ia tātou maua pēr le tātou alofa mui lātou, tātou talo i le atua mō lātou, ia awa se tali mai le langi, awa le manuia manumanai, mo se o tātou atunu, o tātou renga le i le ri e whaafonga mai. Mana tua uma o tātou wō ma a inga o whengai ma ngase tino, o tātou afu mai maunga i whare ngase a mase foi ma ota malawa i tonu nu. Ina ia mōria tātou taulanga pa iari nei mo lātou ia wha mawhanwhanina le atua o lātou ti ngā. A mase foi o lātou whātua tua, pe i lawa na whāri mai ai i tinale nei i tātou e vangalia ia maritamai ia rio. Na whāri mai ilo na whātua tua ia Yesu. O tātou renga le i leri i e whaafonga mai. Mo lātou mo maari liu, ma se foi o tātou a inga, o tātou mātua, usum tu whaafine ma whanau, nisi foi lātou o motu siel mawhitanga talu i nei, mana tu whapitoa iai le tina ia Loretta e noko rungia, ma se foi le maafine foi a Jennifer a Yek, yo nisi foi o tātou a inga o maari liu, a ma se foi o nganga i puri kātou liu, o tātou renga le i leri i e whaafonga mai. Ia tātou talo whalolongo mo mori lava tātou mana onga i le tua. Tātou ringa lea i leri e whaafonga mai. Le toro mātou tamau e whaafonga i mātou tarusanga, ia me se foi taria foi disi o mātou mana onga o mātou nuu o mātou whaatasi. Nei talong pa ia o mātou ringa le nei ate oi Yesu ke viso, lo mātou wari i. Amen. Ia viere tole langi ma le lalolangi a wāru ngā rufa mātou mauri nei arreto fu ngā ruenga ma ngā ruenga ni matangata la vere ma arreto lo mai mātou ia vi ia o le tua e whaavavaga. Ia via le tule langi ma le lalolangi walo ngā lofa mātou mauri nei waina fu ngā ruenga ma ngā ruenga ni matangata la vere mai numang whareanganga mai mātou ia vi ia o le tua e whaavavaga. Uso matu whaafina i tō taru ni e tali le leia lau ni taulanga ma la au tau le tua le tamā e ona le mana uma. O le vi inga man malu no swafa ia ngā whamitatou mona ne ka li sia pa ia a tō uma. Le ia le tua we tu mai e te mātou le mālosi o lo alofa tu noa e ala mai au sakala meta. Ia vere ne tali suanga o se fesosoania i mātou e au na atuai e i la wafio ma le wha mauni o le mātou lenga le nei ni swafo Yesu lo mātou ali i. Amene. Ia whātasi le li ma o tau. Inasi a ia o tau loto. Ia tātou te whaafitai le di i lo tātou atua. Le te mai o le atua so e fu e whaavavau mai o le mālosi malama o se mita pitanga whaia e mo mātou i le whaafitai atu ia te oe. Ono le tele na walo walofa na e foina mai i mātou i lo walo ia vea mo mātou tongiola o e awina mai ai e peo se tasi o whauringa ia mātou e uilava ina mama ia mai nang sala ina ia e iloa ma lofa mai ate i mātou whaapei ona e iloa ma lofa ia ke viso. Wau mea lofa o le alofa tū noa na le iloa ona o le le usitai. Kua toe maua nei ona le usitai o lo walo Yesu ke viso. Mātou te vivi i ate oe le ia whaatasi maua ngenu mana upa ia uma i le lātou pese i lo vi inga.
Hosanna, Hosanna i mea o pito adunga. Hosanna, Hosanna, Hosanna i mea o pito adunga. E paia le riki, e atua o au. Ua tūre langi, male lalo lani, I lo mawalu. Ia via le avi o mai, I le suapa o le aliki. Hosanna, pese Hosanna, Hosanna i mea o pito adunga. Hosanna, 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 Hosanna i mea o pito adunga. Hosanna, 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 Hosanna i mea o pito adunga. Lea li ewe matua pa ia lava puna anga o pa ia uma ia wina mailo nganga fa pa ia nei mea rofa ni ia vea la tomo I mātou o le tino mo le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. Alo tuna atu le ote o se ote na ia talia no na lava malie, le tango ia la reto ma vatu ia ante oe le whaafitai na tofi la reto ma vatu no na au soo ma le whaape atu. Ina fitango fia iai o tō uma ma ai iai o lo tino le nei o la fu ina atu mo o tau. Ina wa mai le tama fitanga na tango ia le ipu na toi avatu ia te oe le whaafitai ma le vi inga tu atu le ipu no na au soo ma le whaape atu. Ina fitango fia iai o tō uma ma whinu mai iai o le ipu le nei lo toto. O le toto le whenga inga fō ma le whaavavang o le a whaamalingi ina i o tō matangata uma ina ia whaamangaru ina yang sala. I o tō whaia nei sauringa o le whaamanatunga o au. O le misteria o le whaatua tua. Le ari e mato te tau atu lo umariu. Mata utino atu lo toi tu se ia e toi a pio mai. Le whamartunga no na maliu mano na toi tu mātou te mamori atu ia te oe le tamae le nei areto le nei areto le ola ma le nei puri whaurutanga. Mātou te whaftai atu ia te oe ina we aru ie mātou I tutui o luma ma au na atu ia te oe. Peso soani mai a mātou uma we mātou whaanga le tino ma le toto Keriso, ina ia whaatastasia mātou le mawhitanga e tasi le angangpa ia. Nea li ia mana tūra we ka le sia le lalolangi atoa, ne ia mātou le alofa whaatasi ma whalani sisi lo mātou tamapa ia, Ana Pati, Louis Matailinga, Peter Brown, o ma Vincent Long, o mātou Pikpo, mai Pikpo uma, le toinga sa uma, mai se foi le mātou ainga o poto nei. Ye manatua Loretta e noka urungia ma Jennifer Ayek. Ye na evalu ina manidei o langa I le baptisonga na uti la ua whaatasi ma Keriso. Ye whapena fo na mautofi la ua I lona toitu. Manatua matua usu matu whaafine mo fo iatu no lato maro longa ma le wha moe moe le toitu wai. Ye taria lato whaatasi ma tangata mali li uma le malamalama o lawa fio. Alofa mai a te mātou, ina ia mātou a wai I le ola whaavavau ma Maria li tina tau po o le atua. Iosefo pa ia lana tane, whaatasi mana wa apostolo mana upa ia uma o ene whaatino ina lo whini ngalo tupulanga uma.
mātou te fia vivi whanene whaatasi mai nātou I lau fio, e ala tiro walo o Yesu Keriso. Ono ia whatas mai ana ia te ia. Le twilight mama mana I le mautanga mareanga ngā pa ia. O le vinga marmamaru ato wai lawa fio. I le whaavavau lava. Amen, amen. Whaola ma whamatu yala ya o pa ia, mo whai whamarasia tātou e tatalo atu. Lo mātou te mai o le langi, ya pa ia lo suafa. Yo mai lo mālo, ya whai lo whingalo lo langi e pēnu whai langi. E whai mai a te mātou le asu nei, a mātou mea ai e tau mane asu. E wha mangaruina mai mātou mea mātou ngasala, e pei o mātou fwoi no mātou wha mangaruina atu. E wangalanga mai a te mātou, au foi te teita ine mātou le whaasosonga ai lawe ai mātou mai le leanga. Lawe ai mātou le ie mai leanga uma ma au mai a mātou le file e mui o mātou aso. I le walofa muti vale, whaasau mātou mai leanga salama ma puipuia mātou mai atununga uma. A mātou whataritari atu mai wha amoi moi fia. Mora fia mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Awai o le mālo le mana malvi inga i ona pou nei e o i le whaavanga. Leri Yesu Keriso te whai atu i o apostolo. O le fide mua te tu atu ia te o tau, o lo fide mua te foi atu ia te o tau, au nisi li sila mea mātou ang sala, ai le whātou tu lau e kāle sia manofangia. Fo wa ia te ile fide mua maritase tu sai manofini ngano, o le so e fua mapule i le whaavavau lava. Amene. Ia tu maupe a te o tau, le fide mua Keriso. Ia, i tātou ai ngai, ia, tātou po lo maota o lo lawa po fere te iai ia tātou whaali le whailonga o le file mua Keriso. Ia, file mua Keriso ia te o tau malawa, and peace to be with you all. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Grant us peace. Ia le tātou mawhutanga, po le tātou ainga pa ia fo ia uilawa ona o le mwhain tātou whātasi, le mwhaina tō mawanga le kominio. Ia o le whātanga ina whapitoa ma le tamā pa ia o tu mai a tātou, mai se fo o tō le lupa ia le atua. Ia tau te talia Yesu ala le kominio mana. Ia mawhai lava ona
fai so te talo lava ia o lava ia fa tasi va pe o to mare ainga ia to te sila mai ai fa uta ia Yesu le Eucharistia lo sila Yesu o tato le mafuta ia avea pe le familianga o Yesu mo tato tu mau pe tato fatu tua. Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, I'm not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Le tino ke viso, le toto ke viso. Yesu e o lo ni tino, Yesu e o lo ni toto, ua mato olai. Yesu whaapetai, Yesu e o lo ni tino, Yesu e o lo ni toto, ua mato olai. Yesu whaapetai, Yesu e o oe ole areto, ai se le aia, ai se le aia, e olai, o lona nganga, e ola e whawawau lava. Yesu e o lau whetalaina, Veinu ia I lene waina, Ro tino nei o te awatu, E mori mawina ma whamanatu. Yesu e o oe ole areto, ai se e aia, ai se e aia, ole o lona nganga, e ola e whawawau lava. Yesu e o oe ole areto, ai se e aia, ai se e aia, e olai, o lona nganga, e olai whawawau lava, e olai whawawau lava.
ia tātou te talo. Le ia vele nei taulanga ma le nei mafutanga mala mātou te mauai se vaenga lo soifua, ma ia mātou mauai lau fisoasoali mātou te avatu ai lo alofa I li lalolangi. Le ia whamanuia mai le mātou ainga, ma se le lalolangi atoa lo tangi pea lo alofa mai mātou I nei vai tau o le whamai. Whamanuia atu foi se mātou atunu sa moe a ma se foi, o sa ilinga o mātou taitai, mātou te whalonglango pea I ate oe. Una mātou lenga le nei, ia ke wiso lo mātou wadi I. Amene. Ia le paia foi maputo, pero upu foi la ingatai, ia le whaiuna tātou tālonga pa I misa, whatulo le fio tātou I whaolo Iesu wiso, I le malumalu le nei, ia o le malumalu le nei, o le matanga renga po le parish o Sangato Palu le Apostolo I Winston Hills, ia me lo ke kawhao o I lo ke ngalui ai. Ia mo le atu le mwhapitoa, whaptai lava, ia te o tau malava, ma se Samoa, tau pa ia ma tau malu, ma se tātou Kalesia, ia ma tātou ainga ma wō, ia tātou ma watasi ma tātou nefsa, whaptai lava le tau whatasi mai. Nei tu la, ia, ma se tātou nei New South Wales, ia, le tau si le fia le tātou tu la fono, ia tātou te o tunia ia tātou tu la fono, ia o songa whewa I solo, ia tātou nofo pe I tau mauta malawa, ia alo o whapea mai tātou premier, ia ma whaianga whaisinga exercise whafo, whaisinga whakau e koe saut whale. Ia whakau ia whae o ngā ngei whae la, whekako kāronga whae le game to the origin. Ia o raka awa ia la, ia kulora o Queensland, ia ngora awa New South Wales, anga mua. Ia ngā paures ke kenga o ke rongi Australia, longo lua. Ma ngai ke ka alo kako kamawhanga usa mo ia le ka alo rau Penrith. Ai rong kolo. Ia ngale kasi ngai Parramatta I ola I origin ako. Lo ka mo tino Paulo. Le ka alo mo New South Wales. Ia mangwir kako kapuinga ngai ia me se foi. Samuai mangi Australia. Mangwir lava ngai sa, mangwir vasfo. Ke pe o po se mangongi se umu ma ngai le mai mantrue to ke fa alo ngaku ia mangwir lava ngai sa. Ia fa tasi le li ma o tau. Famini atu le tui ate o tau leo na mana uma le tama, ma le alo, ma le nganga pa ia. Amene. Ya Yesu ke
my soul, my Savior God. How great thou